Achalin kum le lha kihei jing, khanghoi lai sul dingin lhahna ni athong lhung. Na chunnu naobu sung tuisih in na um in, mihem in na hung peng, toidon lai na jon e. Khenna hi alu e tuni hin, Pathen le houbung mi lungdei lam hung chang ding lhahna lan kan hao ve. Thamjang phat insung nom sem dingin. Gol ngailou um ponte, insung min na itnan, i denna tepsa chun chamlouvin na sol e. Khenna hi alu e tuni hin, Pathen le houbung mi lungdei lam hung chang ding lhahna lan kan hao ve. Thamjang phat insung nom sem dingin. Cha le nao vin hamphan, sum le se lin hamphan, vaikun le vailhun in Pakai in na veng hen. Khenna hi alu e tuni hin, Pathen le houbung mi lungdei lam hung chang ding lhahna lan kan hao ve. Thamjang phat insung nom sem dingin. Thamjang phat insung nom sem dingin. Hello, hello. Hichepa lungdong keiya, kei koma. Nang, ang report na. Kan sei topi ta chu. Na sei jen lou le, na kilungkai lou le. Ka vahchoi uve, ka thangvah uve, ti lan sa ni. Ei puihoi jing pa, neocha pat ei khanletsah Pakai, thim a pat ko Pathen, hetna chihna le hetna kanei ho, tonsot ka Pathen, nang jal ahi. Ka vahchoi uve, ka choisang uve, keiho eipuihoi jing pau Pathen, nang jal ka dam thei, nang jal ka khangtou, vahchoina sangpen kahin peuve. Gamthip gamgo a, akhut in eikai, lamsuh lamtou a, eidalha lou, galjona cheng toh, hichan eipuipa, nei khotona a, gilling sange, ka vahchoi uve, ka choisang uve, keiho eipuihoi jing pau Pathen, nang jal ka dam thei, nang jal ka khangtou, vahchoina sangpen kahin peuve. Ka vahchoi uve, ka choisang uve, keiho eipuihoi jing pau Pathen, nang jal ka dam thei, nang jal ka khangtou, vahchoina sangpen kahin peuve. Kakipah e, loupina Pathen chang. Nungah Nemneikim Haokip, keng neina dia, thadohna le vangthumpehna kin gol. Anikho, 10 April 2024, Wednesday. Amun S. Toljang ECA Church Lamka, aphat 10 AM. Minister Reverend Letkhulin Chongloi, Area Pastor, Koitelui Pastor Area. Kin gontup, phat hom ding, Pa Demmang ME Chairman, phat patna tao, Pa Paulal Houbung Treasurer, dintuin phat patna taona eina neipeh diu, Houbung Treasurer pu kou taona he. Kakipah e Pakai, nalungsetna loupi tah neichan uva. Tuni nikhoa, houbung sunga nungah kimneo, phatdohna kimbol. Phat tia ho hin mang thei ta dinga. Phat hoi phat pha neipeh jal uvin namin loupi thengtah kahin thangvah in ahi. Phat chomcha kahung kimapuina diuva nangma khulah uva hung jao hung. Phat hin mang ding ho jouse jong nangman hin panpi a, aphat sung sea hi boina le hahsatna lhung lou hel a, kitup tah le hoisel cha, aphat tia ho kahin sei theina diuvin, nangma mapuina ngaicha in, hijeh chun Pakai Jesu min theng panna kahin tauve. Amen. Lekha simdohna houbung pastor houpu, houbung secretary phat in pe tauve. S. Toljang ECA Church, Koitelui Pastor Area, Evangelical Church Association, ECCI, date 10/4/2024. Houbung seiphatna lekhathot. Nungah Nemngaikim, Laskimneo Haokip, daughter of Upa Letkhokam Haokip le Nu Hatneiting Haokip. Hi S. Toljang ECA houbung sunga danjoukim member khat ahi. Ama hi houbung sunga khanglai member khat ahin, ijakai tomngai tah, vetton thei tah le seingai tah nungah ahina bana, houbung committee in jong date 19/3/2024 Tuesday nin notification ana kitahdoh in, mipi a kon le church committee in ama hi Pathen houdan thenga ajinei mona ding ima achunga mudoh aumpon ahi. Hijeh chun date 10 April 2024 Wednesday nikho a akeng neina ding ahin, houbung miten kakipapi uvin, Pathen phattheiboh chang jing ding le minu lolhing hung hitei dingin houbung miten kahin vaitah uve. Ama biodata min Nemngaikim Haokip, apen ni date 15/3/1998. Pa min Upa Letkhokam Haokip, nu min Hatneiting Tingboi Haokip, baptize chan ni 10/6/2013. Keng nei ni 10/4/2024. Houbung thalhenga seiphatna hin bol, Pastor Haopu, Houbung Secretary. Hiche hi ama recommendation, seiphatna lekha kahin sim chin tin, tun ja umtah Reverend Pu Minister a ipanpiu, Reverend Letkholen Chongloi, aman hiche hung sanpiu le kipa um inte. Kei phat chan chu tante. Phat na bana na chal kit u tin. Maicham sempehna Nu Tingboi anu ama kin ama phat na peu te. Pathen in tuni nikho, nikho pha, phat pha damna toh kilhonna, houbung mi u le nao sah le langa mi jat. Hitabang phat hom mong thei a eikoi pau, Pau Pathen masapen tah in thangvahna kahin pe ahi. Kakipah e tuni chanu Kimneo lhahna ding program ho, abul a ding thei tauvin Pathen in tahsa le lhagao a phattheina, apeh a damtheina, Pathen in ama apuiya phattheibohna dingin, hiche Pathen anga maicham kahin veipeh ahi, keima phat chan chu tante. Lhahdohna Minister pa phat ana peu te. Amasatah in, tuni nikho Pathen lungsetna kidang tah ichang uvin. Ichanu ngaitah u nungah Nemngaikim Haokip. Ama keng neina dinga program ina got ho. Pathen in amun le phat tah in musah uva, hiche hoa phat ho hichan in pat uva, keima tah in jong Pathen le houbung hon eingansena, amavang thu a lhahdohna ding kin ho mang thei dinga kaum jeh in, amasapen in i Pau Pathen thangvahna kapen ahi. Program igot thei u Pathen jal hijongle nungah Nemngaikim ahin, chule Upa Pu le Upa Nu insung mite ho, houbung mite ho jal ahin, hiche ho jouse jal in amaho chunga kipa thu isei uvin ahi. Keiman chomcha Pathen thu a houlimna hin nei inge kating, chuteng le vangthu pehna le lhahdohna kahin man ding ahin. Psalm number 45-na, chang 10 le 11. Chuteng le Proverbs sung toh isim diu hintin. Vo chanu, phaten ngaijin, geltoh demin, namite le na insung mite sumil jengin, chutile lengpan namel hoi jeh a nadeichat ding ahi. Lengpa chu napu jong ahi jeh in anoija kunin. Chuti ngai le Proverbs Thuchihbu bung 19-na, chang 11-na, 14-na. In le nei le gou hi pu le pa a kona kilason ahi. Numei chingtah jeh a kinei vang hi Pakai peh ahi. Isimdoh Pathen in tunia keng nei dinga ilhahdoh ding nu, chanu Nemngaikim le akikhom ho jouse a dingin Pathen in phatthei eiboh peh tauhen. Tuni nikho hin Pathen lungsetna ichang uvin, kiatpi umtah a chanu Nemngaikim in keng neina dinga hiche tohgon, ahilouleh hitabang lungthim ana ngaitona ho, kichenna thenga kicheng thei dinga, Pathen suhloupina dinga program ho hin, tunin tilkhouna chomcha kaga nei nom in. Hilai Bible chang a isimdoh bang hin, vochanu phaten ngaijin, geltoh ding in. Geltoh lou hin thil kibol hi alhing thei ji pon. Na hinkho dinga kalbi chom beh khat nachena ding lampi ahi in. Hia chu tunia igeltoh dinga, tunia chu Bible chang isim hi, namite le na insung mite sumil in, ati hi. Tuni nanungsang nanu le napa hi, hou jong hin hou da inlang, nanung langa jong hung kithah hin tina ahipoi. Ichan in nakigih jongle, ichan in itobang in nakigih henlang nanung lang sumil in kiti jongle, mihing in anu apa apenna, anu apa le khosung le houbung asumilna ding aumpon. Ahin chulai a angaikhoh pentah chu ipi ham ati ahile, nakeng neina, naji neina ding mun chu, nalhunna ding mun ho phatah in khohsah in tina ahi. Hia chu tunia chomlam tah sei dingin, hahsa lheh jongle, numei khat hina a nakeng neina ding ahin, nanung lam ho nasumil a, chutile namajon a nakituhlut ding ti hi Bible dei hi hijeng. Tunin chulai in kin kaga lahdoh nom chu, hilai Bible in, vochanu phaten ngaijin, geltoh ding in, namite le na insung mite sumil in ati. Abana nasumil, nabana nageldoh jing ding hi Pakai Pathen geldoh puma namajonna nache ding ahi. Hijeh chun tuni hin lengpan namelhoi jeh a nadeichat ding ahi, ati hi. Tuni hin numei kiti hi imel ahiloule pasal hijeng jongle, insung phat jong kikhel pon, chuti ngai le kum le lha hung dungjui hin, pasal sanga numei hi chul masa ahi. Tunin melhoina hilouva, chonna le khanna, Pathen dei banga Christian insung sema nakalson thei jeh ahile, tunia hi hiche melhoina chu nathi chan geiya nakipoh ding ahin, hia chu lengpan nadeichat ding ahin, nabol dinga kilom tah chu ipi ham ti ahile, lengpa chu napu jong ahin, anoija konin atipa jong nasumil lou ding, napasal noija kona, limgeh cha Bible asei banga hi nahung chon ding hi tunin katilkhou nom in ahi. I Bible hi phatah a ivet na ahile, pasal chungchang particular tah a akiha sei sangin numei chungchang tamtah akisei, chon ding dan akisei, kivon ding dan chan gei in asei. Hichun hiche Pathen thu sumil louva nache ding hi tuni hin ken jong kavailhah nom in. Hijeh chun hilai Bible chang achaina kasim hi, in le nei le gou, pi le pu a kona kilason ahi, numei chingtah jeh a kinei vang hi Pakai pi ahi, ati hi. Tuni hin, na in neipu a dinga, na in neipu hi Pathen in nang hi ama dinga suitable, ahiloule phapen pen dinga nangma hi napeh ahi ti hi tunia nagasuhlang ding kadei jin. I society insung chuteng le i namsung sempha ding kiti hi ivet na ahile, minu pha, numei pha ngai hijeh in, hiche dinga chu nakalson ding ahin. Hijeh chun Napoleon in, "Give me a good mother, I shall give you a good nation." Hijeh chun nation jeng jong chu numei pha neipeuvin, ahiloule nu pha neipeuvin, keiman nation pha kasemdoh peh ding, kapeh ding nahiuve ati. Mopohna lentah nanei a kalson ding nahi. Hiche mopohna ho chu kichat ding hilouvin, tunia Pakai le cha ken jong vang kaboh ding ahin, nu le pa jong vang kaboh ding ahin, tunia nangai lom kikhom ho jouse hin wish nahung bol hi, hamphatna tamtah napoa nache ding ahin, Pakai toh mankhom a, chuteng le Christian insung loupi tah hin semdoh thei dingin, chanu ngailut umtah Nemngaikim kalson dingin phattheibohna dimset toh lhon dingin phatthei kaboh ding ahi. Tun keiman Pathen koma taona kaneipi ding ahin, Bangbuna thumna kanei chai teng le, jou teng le, chule kaho le, ama hi dan thenga kicheng thei dinga pedoh ahina ho chu, kiphatsanna ti ding ham ti lekha va inei diu ahin, tun keiman ama vang thilpehna taona hin nei inge. Pathen phattheibohna tamtah achan a, nungah chanu Hemngaikim, akeng neina a vangbohna achan thei dingin, ilungthim cheh a eihon jong nataopi utin, keiman aging in taona hin neipi inge. Ngailutna le khotona dimset ka Pau Pathen, chanu nangin nalhacha teni napeh a, melhoi tah a Pakai nasem a, chihna napeh a, hetkhenna napeh a, angaicha jouse, tunin nu le pa le insung mi nabol theilou, nangin nakou kha a, tunia namin loupi tah pat a lhadoh thei dia kamjeh in, Hallelujah tin kipa thu sei namin kathangvah ahi. Hepa, mihing hina a chu hitobanga hi achang changa jong che theina mun ahi. Hijongle tunin achanga chena lou dingin, vangbohna tamtah achan a, phattheibohna tamtah achan a, alutna insung, Christian insung loupi tah asemdoh theina dingin, ama ngaicha ho, nei le gou, sum le pai, hiche jouse jong chu Pakai mamo jongle adehset a nangma lhunpina chan dingin kataopeh ahi. Chutengle Pakai ama kilhahdohna a phattheiboh tamtah achanna dingin, anun maicham ahin luijin, nalhacha keiman aging in lungthim pumpi kataopehna ho le mipi hon adeisah taopehna hi gimnamtui banga Noah maicham nakoma hung lhun bangin, hiche maicham jong gimnamtui bang nakom hung lhung henlang, chanu a dingin phattheibohna hi dingin, hiche lhandoh toh thun, eihuhhingpu Pakai Jesu Christa mina kathum ahi. Amen. Tuhin, hilai Toljang a um houbung lamkai ho jong hung henlang, hiche mou la ding te langa houbung deacon ham chairman ham kahepoi, chu chu hung untin, hiche hi kiphutsahna jong nei uving kating, namou diu jong hi keihon tunia eiho houbung in program kigo ngai a chu dan thenga dinga kan lhahdoh nau hetna ahin, insung lam custom ho dang ho chu chu mi dan houbung a dinga kan bol thei senu, seiphatna lekha le mounu hi nahon ahitan, akichen tokah nahon mopohna ahitai ti vetsahna toh thoh in, chibai ga kibol utin, chim kilah leu chun phante. Mou la ding te langa. Kipa me, kipah chan chan. La khat ana ngai lhau tin, nungah Vahboi a kona Pathen vahchoi la khat ana ngai dingin ikou sau ahi. Houbung te ahung kichai chai le CFC te hung kipai intin, number 2 na chu number 3 a hung pang ding ahi. Ti toh i ga thesah un tin tuin houbung te phat ana pe u te. Ti chu hijongle houbung mina, Pathen phattheibohna channa jal le kin le dong te ho, bol thei a umna jal in houbung ten jong, thil te ho ngaitona te ho jong chu kinei in ahijongle, tunia hitobang kin akinei tah jeh in nangma jong minu pha, minu lolhing le, phatthei ham, phatthei tampi, kipoh a, Pathen in tamtah a phatthei naboh a, nachena, nama jonte ho dinga jong kipana le lunglhaina le, akilungtoh, ana kilungtoh te ho jong akipa uva, akilungset cheh theina diu, minu lolhing nahung hi theina dingin jong houbung langa konin jong, kahin lhahnau ahin tin, tuhin, kin neite a dingin houbung in, neocha ding hijongle houbung kilolhahna dungjuiyin houbung in ngailut thilpehna hi ana kigongin hijeh chun hiche ngailut thilpehna hi, in neite, kin neite lama konin, ipauvin, mipa in ihung lah peh uvin tin, hijong lah le, keima houbung te a dinga keima phat chan chung hi ding tan tin, tuhin, ipauvin, kin neite, mipa in ihung lah peh u le, ante. Mipite ho khut beh i kin u hinte. Keima phat chan chu hitante, kakipah e. Houbung mi, CFC houbung jong hi, keiho dinga, a upa hi ka pastor pa u ahin. Keihon jong, keiho houbung a, kibol hen kati u ahi. Hichu a chenna khu upa pu, apan jong hin, hichu kibol ta hen ti, kichu kihi. Chanu khat, marriage na dinga kichu thei houbung a hung pengdoh jin, ama chunga kipa thu kahin phong ahi. Adeh in, houbung upa tampi chate ho, marriage bol nom, bol nom lou a, marriage bol lou tampi ahi in. Houbung upa hina, i Christian hina uva, achanu in, Pathen achoi a tunia hi, CFC houbung hon jong, amun chang ta hiu jong leng, Toljang ten, hitobang loupi tah a eibolpi jiu in jong, Toljang houbung mipite, adeh in haosate ho chunga jong, kipa thu kahin phong in, chanu hi Toljang a nu le pa cheng ahin, keiho koma pastor pa a u le a upa cheng ahin, member jong khu keiho koma ala ahin, hiva jong ala ahin. Houbung a dinga function si ahilou le, nikho thi le ama hin vachoi la sa a, nasa itilkhou. Houbung, CFC houbung dinga jong sumil theilou. Chule homtho um tah ahin. Keiho kahomtho sang uva, keiho houbung a homtho cheh kit jin. Pen lou um kasa in, marriage a jinei lou um kasa in. Tuni hin tampi sei ding aumin jongle, adeh dia hichan geiya hinkho kha a, marriage chan geiya dinga hinkho kha, anu le apa chunga athah in kipa thu kahin phong ahi. Ahung jouse, hung dingdoh uvin lang, mi ijat a nung langa khut, kahung kei jeh u nung langa khut katam uvin hijongle, CFC houbung mi ho jouse nung le hung dingdoh jong phante. Kipa min hilang anung langa jong le dimse din. Houbung mipi te ho, henge kou tauvo. Amun tang hiu jongle, houbung kumpi jong kitol kahi uve, ti chu nasumil lou ding. Houbung in jong kangailut vetsahna in tuni hin dangka 15,000 hi kahin pe diu ahin. Adeh din EC member hung se ji hung uvin lang, photo jong hung kila uving katin. Hiche chu, pedohna hin nei uving katin, hiche houbung te dinga tunia keiho program, itan chu itan ti tun EC lamkai hung uvin lang. Khotol houbung MED te. Hitobang gal le tulai tah a program te ho iman thei u hi Pathen lungsetna ichan jal u ahi ti mudoh thei ahi jeh in Pathen thangvahna pe kit uvin ahi. Chule S Tuljang Mission and Evangelism Department in jong ka kipapi uve, ka ngailutpi uve ti vetsahna in, hiche bel hi kipa thilpeh a kahin peh u le chuchu keiho phat achen hitante, ka kipah e. S Tuljang houbung mi, khosung mi, chujongle ahung kikhom ho jousen nikho phatah eimu uva hitobang chanpha eipeu Pathen kahin thangvah in, tuni nikho hin chanu Ngaikim in hitobang phat ho ahin chan ho hi kagel uvin ahile, S Tuljang nute ho jong hin kakipana u hi alen mama jengin, thil kahin gonpeh uvin, tunia tohkhompi committee chan hung doh uvin lang hiche chu Kimneo in jong alen e, aneo ve ahile, ahoi poi, ahoi e ti gel louvin na, nute ho jousen kakipana u jal a kahin bol thei sunsun u chu hung hin tin, Kimneo le aloinun jong hung dindoh peh uvin tin, hiche chu nute hon tunia kakipana jal uva kahin bol thei khamkham u hin tin. Area sung tunia achom beh a kahin thum talou ahin, EWD kiti le nupite ban chu hin jom jing ding tia chu kahung jing ahin. Hiche kasei jing laiyin area committee ho koitobang ahung kha um ahile, chulang hi kaphat man sungin loite ho committee member ho in lang hin jon leu chun tin kahin hetsah in. Chulai a Kimneo lhahna dinga ngailut kouna, nute committee member ho eichan u, nu le pa, upa nu le upa pu chunga masapen pen kipa thu kahin sei uvin, hinle houbung mite ho jouse jong ivangpha uvin, tuni nikho area sunga imacha boina umlou helin, chulai kho som le kho thum kho li hitauvin, kipah tah in damsel in ibonchauvin, chulai hin toukhom thei ding Pathen phat pha eipeh jal jong velin Pathen loupina ichang uvin. Tunin Kimneo nu nanute hon area sunga hitobang ahi gollhahna chate ho numei pasal hitobang nei ding hi tohgon, Pathen koma taona ana kinei, taona item a jong jao, Pathen koma mitlhi lung koma ana kitaona ho Pathen in lolhinna eipeuvin tunin chanu Kimneo jong achunga Pathen in punsah jal in jong Pathen ithangvah kit uvin ahi. Numei ngol hilou dingin insung sempha, Christian insung semdoh a numei ching hi dingin kahin vailhah uve. Pathen phatthei boh tahen. Nungah Kimneo, aman eidalhah diu hi gel uva ahile thomhao a um in. Chutoh kilhon a chu kei kahoulim sungse hi khanglai ho kahoulim chai le la kahin sah pai diu ahin, khanglai ho hung kijot pai pai leu chun phante. Tuni hin nungah Kimneo hi kahomtho nau le kangailut nau hi kihol lou imacha peh be ding kiti jong kipe jou lou ahi jeh chun, vahchoi la khat beh a hi present bol ding kadeisah u ahi jeh chun, tunia kagolnu, kakhanglai chankhompi nu ging neidohna dinga hin kangaina mama jeng uvin. Hijeh chun, imacha pehdoh ding kanei jou pouvin, hijongle hiche bel neo khat hi kahin pehdoh nom uvin. Thu saotah kisei kiti sei ding kakivah thim in. Hijongle, hichan chu nahin tin hiche kahin pehdohna ding in khatvei hin simdoh kate. Presented to Miss Ngaikim by S Doljang, date 10, Alha Lhali, 2024, EYD. Hiche hi, hiche hi EYD ten kahin present u ahi jeh chun, Koitalui Pastorate Area Working Committee thalheng a hung ding kahin. Kakipah e, Pathen in tuni tabang phat pha eipeh uva. Adeh in, inneipa Upa Pu hi area sunga katohkhompiu member khat jong ahin, tuletua hi AWC a treasurer jong eipanpiu ahi, ti jong chu phat thumasa a kasei nom hintin. Tunin keng ding, neidoh ding nu hi Pathen in phatthei boh hen lang, a inneipu ding hen lang, chule agalhunna ding, Amazon te hijongle, abonchauvin Christian insung nom semtup thei dingin, Pathen in ama jong Amazon na a phatthei boh hen lang, a inneipu jong vang boh hen lang, cha le nao hin theina jong Pathen in phatthei boh tahen ti chu chomna mai kasei thei hintin. Area Working Committee thalheng in hung dingin, Secretary pan thilpeh neocha jong la kape nom uvin. Kipah phat beng te. Koitalui Pastorate Area Mission Department thalheng a hung ding kahin. Kipah in tuni kin lopi tah hi. Mi desei mi tamtah in mutup ma mu jou lou atiuvin, kei lah dan a vang mutup hilouvin, mu ding golou tampi hin amu lou jo. Hijongle tuni hin, chanu Kikim hin Pathen amasapen a adoh a, anina nu le pa adoh a, tunia nipi noiya houbung mipite hijat hin Pathen lhasam un lungmong um tah taona toh lhahdohna kin abol loupi kasa tah jeh in. Ahi ding mong jong kakoi. Ijeh inem itile, insung khat a hin Pathen thaonu houbung khat a tongkhom hi apa teni ahin, tua pa Letkam ahin, Letkulu ahin, IC houbung a thakhat a natohkhom hon ahi. Thil kidang khat ahin, kipah kasai. Hijeh chun hiche aga hi ti hi. Chubana tuna kimudoh hi, hiche houbung a dinga penpen hi ni kamu. Chule amasapen a lhadoh ding jong hi tunia area dinga Pathen manchah tah Pastor Thali le hin, hitabang kin hi atoh masat pen toh kitat tu kha in avang mapha lhonin, jeh in Koitalui Pastorate Area Mission Department deisah a lentah toh nei minphana chunga hin chunga kipa thu kahin seiyuvin, tampi seilouvin, area in hitabang a minpha akamnau hi a value khat ana kisemin, ROPC jong nung jong hin ana kisei man tah hin, value khat ahin ana kichepi, nidang a chun dekchi din thim ahilouleh, income akipe hin tu chunga hin, dekchi ho, ahung kigong pon a value kibang jongle, bel neocha khat hi, akoi sot deu ding ti hin kahin gong uvin. Hiche hi Area Mission Department in kahin pehdoh u ahin, Mission Department in kahin deisah nau lungmon um tah Pastor pan, lungmon um tah taona le phattheibohna abol chunga chun keihon jong nakeng na hamphan vangphan lang, nagui nakeh pha hen lang, naphung keh len in lang, jalai a nathilpha bol ho hi Pakai angsung kithang hen ti hi kadeisah nau toh lhonin, Mission Department member ho chu mi jan a um am, aum chu ahitile lang an hung phei lou chun kipah inte, jing ti dang ting tina kakipah nau vetsahna kabol thei jing te. Amahon thil apeh jing lai uvin, ken jong phat in kilou pai kating. Kei le Koitalui Area Youth Department thalheng a hung ding kahin, kipah umin, sei ding jouse kei masanga hung ding ho, AWC hin, chule media ten seichai tauvin, kahin seidoh nompi pen chu hi ahile, tunia kakilhadoh ding nungah Ngaikim hi, tamasa chunga jong chu, Koitalui Area Youth Department a hi executive member khat jong ana hin, chule hongphong tah khat, toh le tham langa jong mi fel tah ahin, amani dalhah diu i dom lheh jengin, hijongle alou thei lou ahin, Pathen thilgon joh imai intin. Youth Department in jong, tukum kumbul Annual Assembly chun resolution khat kana delpha sah uvin. Area sunga hi Youth Department in invitation kimuna kichena hi kilhah le kichen bouseh hi ahin. Adang ho hin akikalsong thona in hijongle thilpeh hi imacha kipe poi, kichen kilhah ho hi kipe pen ahilou khat le kigel thupi pen ahin. Katepna nompi pen chu, Chankhompi Youth Department langa nungah gollhang ho jong, Ngaikim banga hi, numei hen lang pasal hijongle, dan theng a kichen ahilou le kilhah hi itup soh kei diu ahi ti chu achaina kahin sei in tin, kakipah e. Area lang kichai soh tan. Abana che kit u hitin, pute phat hung hi tai. Pute phat mang dingin i kou tauvin ahi. Pute hung houlim jou jou le, monu phat hung hi ding ahin kiginsan le. Pathen in eilungset uvin, boi lai tah hijongle, katunu Ngaikim in, Pathen dan thenga ji neina ding kin, insung mite toh kithoa an gon nauva, Pathen in eimapui uvin, tuni nikho mun le phat tah ilhun uva, keima jong pute hina a, chulai muna ding thei a, phat hoi phat pha kamu jeh in hitobang phat hoi tah eipeh uva, i Pau Pathen min thangvahna kahin pe ahi. Keima hung kiphong tading ting, eihelou jong ijat ham khat um diu ahin, eihe jong nam diu ahin. Ngaikim hi, anu hi kei dinga ka unu, ka penbompi kei chunga ka unu ahi, ti chu kahin seidoh hintin, kei kamin hi le Thangkhohou ahi e. Tuni nikho a katunu Ngaikim in Pathen lunglam hol a ji neina hijongle, gol le pai tamtah hitobang kin thupi ho mang theilou a um lai a jong, ama in hitobang Pathen deisahna toh kilhon a hitobang ji neina kinte ho, ahin gondoh te ho hi, apu hina in ken jong kakipapi lheh jengin, tuni nikho in imacha bolpi thei ahiloule tilkhouna thei ima jong seitheina kanei poi, hijongle apupa hina jal a chu kahung din ahin, Pathen in phatthei boh hen lang aji neina a, aji a ding le atehpi, atehpu, amazon insung mite a dingin kipana ahiloule lunglhaina minu hihen lang, Christian insung nomtah semdoh minu hung hihen lang, chule cha le naovin Pathen in alungti tah u le alungdei tah bang uvin phatthei boh hen ti hi apu hina in phatthei kahin boh nahi. Pathen in kaphatthei bohna te ho aguilhunpi theina dingin apute in akichin jing ding le apute mel a ana kihet jing, ahet jing dingin, hiche laiya kei le apu neo Mangkai teni kaum uvin, tichun thilpeh, kipa thilpeh neocha kahin peh nom uvin, api neo le api kei loinu jong hung dingdoh hen lang, hung kikhotsah u le phante. Mounu phat napeu te. Thil tampi kigong jongle, mihem kona ima lolhing thei poi. Tunia hung kalsong ho jouse, eingailu jouse nahiuve ti kamu chen in, nabonchauva kin koima chibai jong kahin bol jou poi. Tunia hung kalsong, asung lama tou hihen lang, apu lama tou hijongle, nabonchauva kin ngailutna salam kahin pe masa e. Bale, hiche program hung kigonna pat a, muntina eihin tao ko, kaloi kapai hin, kanu kapa, kapi kapu mun chom chom a insung mite ho jouse, nangho taona jal a jong, Pathen in hichan hi eipui lhung ahi ti kamudoh in, nangho chung cheh a jong kipa thu kahin seiyin, Pathen kahin thangvah e. Chule, abanin, Hiche kin gona kalsong, chilai khomun a um khanglai te hi in, houbung ho hi in, youth club ho hi in. Hiche program hung kigona pat hin tuni chan in kichol man lou hi in pan nei lahpi uvin, nungah gollhang ho jong jan jong le, kichol lou hi in la jil uvin, toh ding tham ding ho jouse jong hi, mun dang houbung khu alen in thil jouse aning in hijongle chilai hi houbung neo kahi nalai uvin hijongle khanglai ho jousen atoh diu atham diu ho jouse hi amaho tha asen uva achi diu agalah diu hiti tabang thasen na ding an chang in hijongle khanglai ten kipah tah a, hiche kin hung kigona pat a tuni chan a hi khanglai ten pan hin lahpi jiuvin khanglai hi hen lang, youth club lang hen lang, houbung lang hijongle kipa thu kahin sei in. Chukeu hilou in CFC khanglai te ho, lamkai ho ahin, loi le pai ho jong, janin jong nei hung vil uvin, tunin jong mi tampi nu le pa, ka loi ka pai ho jouse jong nahouvin, naho chung cheh a jong kipa thu kahin sei e. Chule, hiche kin hung kigona pat a hin mun tin in ka loi ka pai hon jong amin cheh in ka pha jou poi. Ipi na ngaichat nam, ipi na kivah nam tin in hin dong jiuvin. Ka insung mi ho jousen i ngailutna sangin ka loi ka pai ho in i gel ho in. Mun chom chom a, tuni hi ahung lha lou tampi um in ka la tol jin. Ka kin a hung lha nom ngen chang ahin. Jong la atamjo hi mun dang a um tan. Atha vin hung lha thei hiu jong le. Atamjo in sum le pai in kithopi in. Na ngaichat ipi um am chibet ana kichu o. Chibet thil ana ne lang tia loi le pai. Ka sei jou lou ding hi amin chu sei jou le. Mun chom cheh a um hen lang, Lamka sunga um hen lang. Ahung lha thei lou, mun dang dang a ka loi ka pai ho jousen. Ka insung miten i ngailutna tabang bangin i ngailu uvin. Sum jong kivah lou hel in i lhau uvin. Chia thil na neh ding, chia na dei na na kichoh ding i ti uvin. Ka loi ka pai hon jong thil tampi in kithopi uvin. Khat cheh in kipa thu ka sei jou pon tuni nikho in ka loi ka pai, sum le pai a in kithopi hen lang. Ka dei ka ngaichat jouse a in din ho jouse ka loi ka pai ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei in. Chule, tuni nikho a chilai mun hi jong le ka kin hung lhun masanga ka nite hi in, ka nu neo, ka pite, ka loi ka pai, insung mi, mun chom chunga konin in mun a jong kipa thilpeh dimset in hung nei uvin, tuni nikho a hung ho jouse jong, koima khutguh kiu a hung louva, ngailut thilpeh choi puma na hung jih uvin ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei e. Hiche kin gon hung kigong gel jong le, kei le ka u in gong hon jong le, keini sei hat mana chu thil lolhing ding ahipoi. Insung mite alang alanga, nangho phatsahna le, nangho ngailut ka chan hun na jal a, hichan chan hi program hung kilhung e ti kahet jal in, kei insung lang hi in, ka u te insung lang hi in, nabon chu chung uva kipa thu kahin sei e. Chule, thil tampi ka sei ding um in ka dindoh phat in, ka sei ding jong khatcha kahe tapoi. Tuni nikho hin, chilai Tuljang a dinga jong hi apatna pen kahi in. Amasa chun CFC langa jong kikilha le kana ti jin. Abang le Tuljang a kikilha le kati jin. Ka lung ka sat kah jing in. Akon kasan chun ka bui lio nalai in. Hijongle Pathen in aphajo a eigonpi got hinte katin. Chilang Tuljang a hi kahung kilha ahi in. Loi le pai, kei hi atamjo in Tuljang a hin kahung um khapoi. Thakun na ho aum bou le khatvei toh kaga che, kache lou le absent fine kathot hu hi jing hin. Atamjo minu mipa jong ihe pon tin, ka loi ka pai hon jong ihe pon tin. Ka jinei ding jeh a hin ni ni bouseh kaga um ahi in. Amaho jong hin gel le iti dan a kilha ding a holang ngan a um a, akilha di phat na langa hi itha hijat kiseng a um ati mai thei u hin. Hijongle, ngailutna jal a chu, nahon nilhah uvin, tia kahin jot ahi in. Khanglai te ho jouse jong na panlah dan ho kaven kalunglhai mama jing in, kikou kou jong umlou, aphat lhin masang sangin amun nahung lhung soh kei jiuvin. Nachung cheh uva avel in kipa thu kahin sei in, tuni nikho kakin a hung na ho jouse, imacha lepeh ding kanei poi, nei ngailut vetsahna a, chilai mun a nahung jeh uvin nachung cheh uva kipa thu kahin sei in, chule achaina pen a kasei nom chu, kei hi apatna kahi in, minu mipa ho panlah dan kave in, nungah gollhang ho panlah dan kave in, kalunglhai mama jing in, mi tampin nalunghel lou ham numei chang khat hi a, nanu napa jong nangai lou khat ahi iti jin, ngai chu kingai deh ta hijongle, kangai e tia kaka di chu hithei talou hi in. Kei hi, kaneo a pat a, Maicham khat kahi jeh in, kalung neo mama jingin. Kalung tong a tong ei banga hi kalung dam bei, aka kaka ni kit in. Mi tampi in, taphat lhung ta dinga, nalung halou khat ahi ti jin. Kaloinu jong hin, nalung halou khat ahi ati, jan hang kagi nai. Nalung halou khat ahi ti pi, kalung halpi hi e kati. Ka inkote sang sang in kanao joh hi kangai in. Kasei jongle kapuna mama jingin. Aneo a pat a kahin sin hi tin a kasa mama jingin. Thil dang hi agel dan kathem nai. Kile chi kit hi. Akhu jong gamlou katin kakilhem lhem jingin. Jongle chi katahsa dong kha mama jingin. Kanaote ni hi dalha khosa ding kagel le. Athum vei a chan doh a pat a hi mo hi la hin khut kaman jing hi. Khanglai ti ho jouse kavailhah na nom pen chu, kei hi apatna kahin, kei jou phat le, koi koi dan thinga na jinei diu ham challenge kabol nom in. Ajeh chu sum le pai hahsat jeh hi mi tampin dan thing hi atup lou dimset a um in. Hijongle, nagon phot phot na le, thil hi alampi pi hung um ding ahi, napanpi ding, aninga jong hung um intin, naloi napai nadinhu ding hung um intin, insung mi nadinhu ding hung um intin, sum le pai genthei jeh in, dan dou a jinei ding, kijam mang ding ti ho hi, ana gel hiu vin nungah gollhang ho, lungset tah in, nu le pa ding jong gel utin, khatvei bouseh jinei ding ihiuvin. Genthei hahsatna tampi tu jong leu hen. Hichea kona chu pan jo ilah uva, hichea kona hichan jo kalhun ding ahi tia pan nalah lou uva le. Hichan hi kei jong kalhun jou lou ding ahin. Ken jong thil tampi kahin pal galkai a hichan kahung lhun ahin. Nungah gollhang ho jouse koima akijam um louvin dan thing tup soh kei utin. Tuni nikho a, kei program a mi hung lhah dan jong hi veuvin lang. Keiho kanei u le kabol thei jeh uva mi hijat hi hung ahipoi. Mi ngailut akichenna le mi lungset akichenna jal a hijat mi hijat hin kakinah na hung u ahi jeh in khanglai ti ho jouse, dan thing ding hi gel thupi soh kei utin dan thing in jinei soh kei u ti hi, ti hi Toljang khanglai ti ho jouse kavailhah na nom ahin, avel in tuni nikho a hung vaikon kakinah hung ho jouse nachung cheh uva kipa thu kahin sei e. Thusei them jong kahipoi, sei ding jong kahepoi, janhi kigong gong jong la sei ding kahet chom lou ding, kakap ding kakihe thotho hin. Tachu thu jong sei ding jong kahe chom poi, kaphat hichan in hichai in kating, kakipah e. Tuin insung mite ho phat ana peu te. Hung kikhom ho jouse, tuni chanu lhahna program ibol uva, ngailut kouna kahin bol ho jouse, kin le dong ijat ham khat nen dalhah uva, chulai kin an hung uva. Pathen min loupina dinga ibol thei jal uvin, hatchungnung Pathen thangvahna kahin pe ahi. Tuni nikho masang jep chun, ni thum ni li masang chun hui ahan un, go aju in, kalungthim aboi lheh jengin, hui hat hen lang hui chu Pathen in eiho dinga akhosung a asem ahi nan, hijongle aval behseh jongle mihem a dinga chu hamsetna hithei kit ahi. Go le dai jong Pathen in eipeh mau ahi. Aval behseh kit jongle mihem a dinga chu hamsetna hithei kit ahi. Hijeh chun khatvei lah hui nun ho chu kagel jin, chule dunga hall decoration kibol ho pi khu hitobang hin hui nung le iti dem, ahilouva le miho nomin akiumkhom theina dem ti ho chu kagel jin, Pathen henga nangho taona jouse chunga kei jong taona kamang jingin, hiche phat nikho tamtah kimang ding jong hilou, nikho khat seh seh chanu lhahna kin hi imacha suboi louna dingin tin houbung mi ho jong katao uve. Chule insung mi ho jong katao uvin, Pathen in hitobang tah chun taona ho jal in, tuni hin jingkah chun khat toh kakihouvin, tuni nikho hi go ju ding khat ahi atin. Go jong ju lou ding, mi jong sa lou ding, hung nomsel ding ahi katin. Atahbeh muna chu nidang sangin ni hi a-or jep in. Nidang bang hile, hahsa nasa ding hiche hol langa tou ho khu gim lheh diu ahi. Ahinla Pathen in tuni hin nomtah phat hoitah eipeuvin, gel sangin mi tamtah hung uvin, asunga tou theilou, pam langa tou ho jong, pongtho tah a tou kamu in, kakipah lheh jengin Pathen kathangvah ahi. Chule ahung ho jouse hi ngailut jal a hung nahiuvin, gamla naiya hin, chule sah le lhanga hin, jin le veiya hin, hitobang tah kingailut tona, ikikouna ho isuhdim u hi loupi kasa in Pathen kathangvah ahi. Phat hi ala jousen phat chom adei in. Ahinla, phat ichom bol behseh kit jongle, hung kibol khel kit thei ahi. Hijeh chun, conductor pun asei bang chom kim tah in tiu tin, chom jong chom ding, ahivang kimsel ding, ti khat chun, thuchan hin isei uvin ahoi lheh jengin kipa um kasai e. Ipi jongle tuni keihon hitobang phat kanei u hi, neilou ngahlou te hon na hi akitoh jongle, ipi ham akilang deh ko khat hin aum jin. Ahinla Pathen in taona ho eisanpeh jing uvin, kachate ho jong hi, cha tamtah jong kineilou, pasal ni le numei khat bou ahin. Mangneo, jum hi vela, marriage kabol chun kakho jong aisi ahi. Hiche lai chun, Mangneo jong chu aisa gop ding ma ahi, adihtah chu. Ahivangin, aisa ama kagop diu chu kagel le, kamounu jong chu, khuti, Saikul lang, Langkhung ahin. Langkhung langa pat a aisi langa mou kapui diu. Ingailua hung jousen jong, Burma toh border kom aisi chu kajot soh kei diu. Nikhat kakiman u le, ajing le nungche soh kei diu. Hijeh chun kalung adongin, ima jouse chu, gari tha hen lang, ipi tha, ipi tha jongle, ei insung kinai jeh chu, ijakai imopoh ding ahi jeh chun, kalung adong lheh jengin, aisi haosapu le koma, ka u toh kache lhonin, lamlonga amna chu kagache lhonin, le ahithei a le, aisa kigop ding mong mong chu ahi, keini jong apa jong kihin, aisa jong cheng sot lou tah kihin, ahinla, keiho dingin aisi hi kitina na le kahahsatna diu lampi hi tamtah aume. Hijeh chun, ama jong chu mi vela jong, pastor na atohna jong hithou na chu, khovah kagop lhon tah ham, khovah kin kanei tah ding ham, ti chu kahung hetsahna hon e, katin le. Hepa, imacha phamo um hih beh jenge, Pathen mina naitoh pau chu aloupi pen ahi. Hijeh chun, houbung mite ho, khosung mite ho jong kin ana hetsah in katin, jum mi vela nakigop diu ahi, ati. Khovah kakigop uvin. Ana vah lheh jengin, ana vah kati chu, che le vale na ijakai anom jep in. Chule u le nao, ahung ding ho ding jong chun, aisa hung sangin, jum mi vela ahung chu, ahung nom joh na le, kipa um kasa lheh jengin Pathen kathangvah ahi. Hiche ni chun, Mangneo le anu toh kakihouvin, sum hi 40,000 ham kanei uve. Kin la aisi langa chu, aisa pen a, phai hung lhun ding chu, nikho tha kan kilo a lou va, nikho tha kan kilo a, bhara kan kisuhtoh na. Tuta men le mol ding, ahilou le chini bong chohna ding, ahilou le pon silpi dinga lom ho, silpi ding, kiti ho dinga chu pum hai thil ho, ba sang kitu ba, jum mi balang kilhung ahi. Hiche ding chun kakihou le kalung dong khe ji, sum le pai lah na ding dang kinei lou, ahile, upai an, am mong mong poi, jongle. Hiche ho hi kin le dong, Pathen mina itoh pau chu thupi pen ahi. Hijeh chun Pathen le lampi pen gong in tin, hinante, ta chu, tahsan a kinepna jal a chu, katoh uve. Katoh uvin, Bible in, pi siam tile, Pathen chu ijakai umsah thei Pathen ahi. Jehovah Jireh, ati Bible sang aumin. Hijeh chun kinepna Pathen hatna sunga chu kagon jing uve. Kagon u le, Pathen keiho min eingailut jiu jong ahin. Chule Pathen in jong eilungset jiu jong ahin, Pathen natoh kidang tah in kachai u chun, men le mol jong khulanga kaga kisun uvin, chule ijakai chu ahung umin, kakichai u, kabete ho toh, thil ijakai kabol to uvin, balance akichaina chu sang 50 ana val kit. Kidang tah ahi, hinla thil le lo jong nomtah kabol thei u. Ahile phai le, Kulang Saisijang kikah gari lampi ijakai jong bona ikipeh thei hi. Hichen gei hin Pathen in eiumpi. Tuni hin jong, keiho jong hi, ipi jongle, nei le nga man jeh a jong kibol hilou. Pathen in eiumpi uvin tuni in, chulai S. Tuljang houbung a jong hi, Pathen lungsetna jal a, chanu kalhah theiu hi, imadang ahipon, neilou jeh a, kijolgo a jam sangin, an le tui doh nung hih jongle, Pathen mina ikilhah diu ahitai hi, lung kahin gel uva kahin bol u ahibouvin, tunin ngailut tah a kahin kou ho jouse jong hi, an le nari jong kibol jou kit lou ahi. Hijeh chun, hol lheh jengin hijongle, Pathen jal a hi, nei ngailut nauva nahung ho ahin, kakipah um kasa in, avel vel in Pathen kathangvah nahi. Ken kasei nom le kabol nom thil dang jong ahipoi, hichan chu hitan tin, hijongle tuchung hiche lai kin a hin, thilpeh ding neocha cha kanei nom uvin, mi tamtah kikhom jongle mi jousen kibol theilou, kin thengna eitohpeh u, area pastor pa hin, ama jong, kilom tah a, chanu lhahdohna kin ahin bol thei hi, kakipah mama jing uvin ajouva, koi hita in ahin sei hih nama uvin, area ang lhun tah le, chulai kin keiho dinga, ama jong, Pastor pha ang hi hi, keiho jong kakipah lheh jing uvin, Pastor pa chunga jong, thilpeh masa, nei hih jong jong lang, Pathen nasapu khat hina jal in, pon khat hin silpeh uving katin, Pastor pa hi in, chule envelope khat toh, heu lang choi na, mutu. Ka u teni le, ka u le, ka monu le, amanin, thilpeh pan in, Pastor pa in, pan te. Hiche phat hung kichai chai le, nungah Vahboi, Pathen vahchoi la sa dingin eina kigonpeh u hen lang. Abanin, thilpeh khat, ban jom kit ung katin, chenna jol a, haosa upa umlou a le, kho le veng kichen thei lou ahin, houbung a, houbung lamkai umlou le, houbung kipo thei lou ahi. Ahinla, khosunga haosa aum hi keiho dingin jong lungnopna tah amin, kakipah lheh jing uvin, haosapu in chulai kho le veng ana sem a, keihon jong kasanu chulai khosunga kakilhah thei u hi nom kasa lheh jing uvin, kipah um kasa uvin, hijeh chun jamtah haosapu, keihon jong, hiche kin chungchang a hin, nei man, neilou man jong hipon tin, chulai, kho ana um thei a, keihon jong kachanu kakilhah thei u hi, kavangpha uvin, kakipah uvin, hijeh chun, kipana jal in haosapu jong, pon khat kaga pe nom uvin, tamtah anei dia hin, hijongle, ngailutna jal in pon khat kasilpeh nom uvin, jamtah pu haosapu jong, hung dingdoh peh u le, ta Pakai mina kahin tep ahi e. Hello. MN 060 LB 0164 a kikoina a khu gari toldoh ding um ahi jeh in nang, na ngaisah uvin ahi. MN 060 LB 0164. Athumna in S. Tuljang ECA Church, kin le dong lentah eisuhlhah peh uvin, houbung ho lamkaina noiya chang Mission Department, nute, EWD ahin, EYD ahin, houbung ho thupehna noiya amahon jong atoh ding kin kin u, phatecha in atong thei uvin, khanglai toh ding dol, nute ho toh ding dol, mission te toh ding dol ho, chule adang dang a itoh ding dol dol ho tong thei uvin, hichun amacha penpen in ECA houbung S. Toljang in jong panpina nasatah in eipeh uvin, amahon eipanpiu aloupi in, hijongle keihon jong hiche lethuhna gunset jong chu hilouvin, ECA S. Toljang houbung dingin jong kilem lou maithei, ani sao jong hi maithei. Hijongle keihon kakipapi na jal uvin, houbung mite ho jong thilpeh neo kagapeh nom uvin, hichu Thimboinu in peh tin, houbung lamkai ho khat ihung dindoh peh diu chun Pakai minin kahin tem uve. Insung mite phat ni um nalai ahi e. Tua houbung chairman pa in phat ahin man sunga hi insung mite phat ho hung che nalai ding ahi. Women Department ho jong thilpeh neo kapeh nom uvin, hiche jong lang, hiche thu mama chu idei tai. Women te hung lang thante. Women Secretary nu ahi e. Banin EYD te ho jong khat, EYD lamkai ho khat, chairman ham, secretary ham khat penpen, ahilou le member ho jong la khat hung lahpeh leu chun kipah hente, thilpeh neo khat kapeh nom kit uvin, sei bang uvin, nanei sao jong hi maithei inte, hijongle kipana jal a hung lahpeh diuvin Pakai minin kahin tem uve. Khanglai chairman pa hi ama hi. Banin, ajouvin, isei uvin keiho hi Pathen jal ti mai le hi. Asei lang louvin Pathen jal in houbung nia kamu uvin, CFC houbung a kamu uvin, kachapa le kamounu le atai lhahnu Kimneo le katute thum hi CFC a amu uvin, kei le Ginsei le anu hi chua kamu uvin. Hichun CFC houbung in jong ngailutna tamtah einei uvin, kisei sei jongle, kisei jou jai pon tin, hijongle ngailutna jal in amahon jong thilpeh jong eipeh uvin, chule khankho nun khoa jong eikhohsah lheh jeng uvin, kipa um kasa in, sei bang uvin, kahin thilpeh diu jong hi, ahoubung sung uva jong tamtah anei kit mau hi ding ahin, anei lou chu hol leng, kachoh jou kit lou ding ahin, hijeh chun CFC houbung jong, hoi hen lang hoi hih jongle ngailutna jal in thilpeh khat kapeh nom uvin, anu in nei nunpi le phante. CFC Women Department nute ho jong khat hung dingdoh min lang, thilpeh neo khat hung sanpi kit leu chun Pakai minin kahin tem uve. CFC nute ho ahung thei a le, nang ahin khat hung lahpeh leu chun phante. Khanglai ho, CFC khanglai ho. Amaho pan ana kihung dingin, MED ho ana kihung kit leu chun kipah um lheh inte. CFC Youth Department, thakhel a thil khat nang lah thei diu ham, ama le houbung lamkai ho jongle na, ilah jing thei u hitante. Mission langa, CFC mission langa ho jong, ti thilpeh hi hung sanpi kit leu chun phante. S. Tuljang Mission Department ho khat, hiche hung lahpi kit leu chun phalheh inte. Kakipah e. e, phatthei naboh hen. Nungah Vahboi lasa in apangin, imacha neipeh lou diu ahi, ati, ahivangin, ti ham, nei vang, neilou vang, kon tin, kingailutna jal in, Vahboi jong, i khomi ma ahin, i naonu ahi kit in, ama jong tuna Pathen vahchoina la ngaitah eisahpeh u, kipa um lheh jengin, ama chunga jong kipa thu seiyuvin, hijeh chun Vahboi jong envelope neo khat kaga pehdoh nom uvin, ka u hung in tin, ka un, pe le phante. La ngang nu. Hello. Kasei tua kan neo khat kasei bang chun, thil khat hi kahei pang an, an um lele in. Assembly, Area Assembly a chun, tuni April tarik 10 hi, AWC a Joint Leadership Seminar um ding ti chu kasei u ahin. Kei jong asei lah kajao u ahin. Ahivangin chulai chanu kilhahna ding nikho date le phat ho kahin gelkhom u chun, masanga ipi ipi nikho akisukha um am, ahilouleh, akitet kha ding um am ti chu kakidong uvin. Kei chun kaseipeh ding ahi. Adang chu AWC a jao u ahi. Kei chun, AWC Leadership Seminar ding tarik 10 ahi, hiche masang jep bol u te, akel jep bol u te, kati ti dan ahi. Kan hei pang jel khu, tarik 10 chu chanu lhahna ding kakao. Ahile, aphat nang nei tultul phat na hi AWC Secretary pa in, tua, Jamta Pu Pastor hi resource person a hung pang ding chun, nahi thei ding nam April tarik 10 le, seminar nei diuvin nang resource person ding nahi. Tarik 10 a chu S. Tuljang a kin khat kanei a chu anti le. Ahile koi kin ham ti le. Upa pu kin ahi, anti le. Ahile tahei u jang. Upa pu ga contact ding e ta kei chu in lo. Upa pu, pastor pa toh jing kakihou le, nangin kin khat anei ding ahi tin, April tarik 10 chu leadership seminar ding a isei u hi, hilou ham ti khun. Onem hiu chan phat lam tai nan sin. In pho tho ding bon ahi nai vangin. Onem tai nan sin khai secretary pu ngaidam ngaidam. Thil khat mo kei hi, Haokip Khonung lim ti hi kapoh poh jeng ahi. Hiche khat hi kanei nei kum. Ipi ham khat hi, kahei pang khat hi, um lele le ta ka. Alon im talou, ani dil ani khu la kikah jou ta, kah la kisim jou ta na. Cha chu secretary pa, ahai poi, secretary pu, ahi thei, thei nan hei in lang, keiho chu kichun thei lou thei lai tai, kati in. Area pastor pa hin, vice chairman ahin chule, area secretary pa hin, chule AWC member kachan khompi ho jouse in, lunglen tah in, keiho jong in amaho phat kakhen diu chu, amaho jong in keiho in le khen kit tauvin, ti ho jouse jong kagel le, ngailutna jal ahin, lamkai ho, katoh khompi ho jouse chunga kipa thu kaphong in ahi. Hiche hi, hichan gei hi ken insung mi hina dol a, chomcha kaga seidoh nom chu hintin, ajo jongle, kavepan jong ahin sei thei le ahin sei nan tin, tuna hi, hung kikhom ngailutna jal a hung kisuh ho jouse hi, an neh khom ding hi kasim jou lou ahitan, hijeh chun ipi jongle kikhen nam teng le, chatui cha jongle, ahilou le neh thei tang khat khat cha jongle, an neh khom khel a chu ineh uva idon diu hi mai tin, hung kikhom ho jouse ngailut tah a, ineh khom, idon khom cheh diuvin Pakai min in kahin tem e. Kasei hing le ama le Jesu min in kingaidam u tin, kakipah in keima phat kachen chu tante. Insung mite phat a, kanao Nemngeikim, kin a hung ho jouse, bonchauvin salam kahin bol e. Kei hi, kamin hi Seiminthang ahi e. Tunia Kimneo hi kanao hi, kapaneo cha ahi e. Kei apalen cha kahi e, ucha kahiuvin. Ahijongle, kanite ho khang chun, kapu khang chun kanite ho hi, ho dan thenga, hiti chun akham kham in Pathen phattheibohna jal in ana kilhah e. Hijongle tu keiho, kei khang a ding hin, tunia kanao hi amasapen ahi e. Achunga u te aum in hijongle, gel bangin, hitobang hin dan thenga ana che thei tapoi. Tunia hi, ama hi amasapen ahi toh kilhonin, ama chunga jong kipa thu kahin sei e. Chule, Ama hi, ami hina hi, alhunna teuvin, ahet diu neo khat kasei nom e. Ama hi, mi lungkin ahi, mi kino. Atoh atham jongle kino. Hia chu mi akino lou khat ama le, itah kino lou nahi ti le hona. Mi ahi. Hitabang mi hina khat nei hi, ahi. Hia chu, ami hina jong ama hi 13 ahi. Hia chu, china kisim them lou vai le, hung pah pah jeng ding ahi na. Lai hi, alhunna lang ten neo khat nahin het them diuva chu, kasei nom ahi e. Pathen mina vaikon ding nahi ji. Namai lama nakimaitopi ding ho jouse hi, Pathen mina nakimaitopi ding hi, tunia na upa hina dola, katepna nom ahin, imacha bolpi thei insung min jong kanei pouve. Hijongle, tuni in, mangmo a aman jong akichin ding tin, kin tuchung kin le dong ahin, ama hi numei chang khat ahin, adihtah chu custom hi kholanga, kei le kapa koma toh ding ahi. Ahinla, ima jouse chung kigel le le a, hilai a hi numei chang khat ahi toh, ima jouse hung kigo hung kibol ahi. Kin le dong ima jouse hi chiva, kapa neo be ahin tu hin hung kilam ahi. Hijongle kei tu le be lang hi kilam talou ahi. Ahinla, kei jong tu nei be nei kahi jeh chun, tuni in, kabepa, IC langa pat a kahung kibeu ahin, kabepa Lalboi, Pu Lalboi hung dingdoh intin, athu ima hin sim han tin, hiche chu tunia kanaonu kalhahna ho hung hitan tin. Hin sim jing ing kate. Toingai lhahna jemkoi, nisim 10 lhathum, 2024. Toingai Nemngaikim, Kimneo, Singsung laiya homtho Venchoi mel in nadon. Deium in nakhanglei in, chun le jou kinepna namolso e. Khangkhat pal lai nusia a, dei ang lai koi dia pheiphung nason ni, nisim 10 Tunpi, 2024, ami jatam somai nagom e. Gol lai chung nun in lang, na singsung mi toh, malou bang hei khom in. Teh le khang lungtoh in, li bang in kije in. Lai gilga phan nasa hen, umi phunggol bel thei din nasa hen. Gamhei nu bang pah jing in, lunchan mang u. Buldet phungpha bang hui kai khom din, chungmangpa anga hamvang kathumpi uve. Nachin ngai, Pa T.S. Seiminthang le insung mite, S. Kalbung Lamka. Aye. Phat pha damna eipeu Pathen kahin thangvah in, ja umtah ho Pathen lhacha area pastor ahin, Pathen thaonu hung khom ho jouse le mipite ho jouse kajana kahin pe e. Kei atamjon neihet tah diu katahsan in. Kei tujan jong ka imu thei poi, ijeh inem itile ka inneipu hi kanaote jousen kei sanga kingainau. Ima jousea farpin pa la mi kilhahna ding la jouse sempa um talou na. Hichea phat man ding hi katui khaina kagel. Huna muchi kachopna kagel. Ipi ti kadin ding ham ti chu. Kei le kei question kakiha bolpin le. Ka imut mona pen chu ahin. Ahivangin Kimneo in hiho kipa ni hija. Kipah tah a i um diu chu apoimo pen ahi atin. Ahi nai katin. Keiho insunga hin, kapa teni hi ni bouseh ahin. Kapa neo hi akhoh akhoh. Kapa hi apha apha. Ahivanga akhoh akhoh pan. Chate asemdoh joh ahi. Chijeh in lungkhoh jong hi aphachom e ti hi ken jong kahinkhoa kahe in. Keiho ucha numei li kapeng uvin, Kimneo hi achanga peng ahin. Ahivangin aneo a pat in kapa neo hin khomu jep ahi kapa sanga. Kapa chu alhasam e kati naipon, hina kibang lou ahi. School jong mun pha jep jep lai in chapang ho hi athah lut jouvin. Chijeh a chu Kimneo hi alung lhaimo dingin kagel poi kati nom ahi tunia hi. Kei mi unu kahin. Hahsat gentheina jouse um ho sanga kathoh joh ahi. thinglhang gam a kathoh, phai gam a kathoh ahi. Ahinlah tuni nikho hi kei a dinga hi mitlhi alon ding chu hetsa ahi, hijongle luchang na leuva chu kakah ahitan. Ka inneipu hi aum ding hi kadei val, aum theilou pa hi kalhasetpi ahin, aman jong a status a ahin tahdoh jin alunggim phat le, ei tilkhou pa atin. Ka inneipu lim ahin tahdoh jin, kei koma hi aseilou, ka inneipu hi ka inko keuva kingaina kanei u mi khat ahi jeh hin, hahsatna tamtah kathoh uve ti chu alhangpia kahin seidoh hin tin, kaniteu thum aumin, IC langa alenpen nu aumin, ahung lha thei pon. Chulanga ani aumin, kani Lhainei ahin, kani Vahneng ahin, IC langa kani Vahlhing aumin, kei kahin, Ngainu, Hechin, chule Choinu gamdanga aumin, keiho aum khamkham hon jong Kimneo chunga hin thilpha kabol nom uve. Kei hi dan thenga che ding hi kada ahipon, kajipa hin lhunna ding in chang aneilou jeh a kache lou ahi, nei oimo hih in kati nom. Kalhun lhun a pat a gamla a kum khat val kachen a, houin kaina ding umlou, discipline kapohna ding umlou, in la lut ding umlou. Kum 10 val gamla a hinkho kahin man a, ahivanga lung-oi sel a kaum a, kaji jong Pathen in phattheiboh a, nam pumpi ngailut thei a athi pa hi phattheiboh kachanna ahi kati. Chujeh in tunia Kimneo kavailhahna nom chu ipi ham tile, in beisa nalhun ding hi, nateh nakhang kikim chan a nasopi aum ahile avat na um tapoi. Chua kona chu Pathen in kei hi ipi ham eipeh hi, ti hi nalungthim a nagel a, mihem in Pathen in ngaitona ding lhuh boi eipeh uva hi, itih ikhang le insung mi chunga nasatah a panlah a Pathen koma tao nan sem ding hi kadei ahi, kanao na kavailhahna. Mi lungchang kinei soh kei hi ka upan sei, keiho ucha hi kalung u khoh a khoh thei ahi. Ahivanga chu, mi a lepthu la la a hinkho man sanga chu, ulsa vachat chu na inchen sem khu kami hinau ahi ti jong kaseidoh nom ahi. Alhunna dia tete jong kamonpi in, kei a dinga M Sunggil area sunga tohkhompi kapi ho ahin, chule KWU langa katohkhompi kanu, nu vevei ho ahin, chule hita alhunna ding mun jong kei a dinga loi pha le u te, nu te, pi te pha tamtah lah ahi jeh in kalung among e ti chu achaina kahin sei hin tin, kani teni ahin, kanaote ho hung dingdoh uvin tin, memento khat jong kahin sem in, chuchu kahin pehdoh le, kaphat achaina jong hung hi ding ahi. Kino tao, Pu Solal in, nao insung kisei phat le, kimanchah ve dia hung kei pouve ti jong chu geldoh jiji ngai. Thil jih thim, gollui pao thim pam lou. Kangailut kanao Kimneo katin. Alim hi ama bou tah ding kati le, Minlin jong hi chapang phatah le, kei a dinga mantam tah, nulam phatah hung hi ding kadei val a le, ami hon a lim hon kan tah ahi. Chun nu nao bou a kona nahin mapui a, kiang nei thei dia nahin ching Pathen kathangvah uve. Nasen ji toh hin khosona in chen semkhom ding le, nateh nakhang nalhunna insunga hamphatna tampi toh, chungmang Pathen in vang naboh jing tahen, kahin ngailu jing uve. By late L.S. Mangboi and family kan ti e. Pathen mapuina kachan ho hi, hoiya hung kon ham, Pathen a kon ahi jeh in avel vel in Pathen kan thangvah in ahi. Tuni hin adeh deh in, Kimneo in hitabang ahin boldoh thei na hi. Pathen ahet jeh le Pathen anei jeh a ahin bol ahi. Tunin kachanu in hitabang hi hin boldoh hih hen lang hile, hitabang a hi mipi anga jong anu apa ding lou ding, kihong kading lou diu ahi. Avel vel in Kimneo le Minlin chunga kipa thu kan sei na hi. Kimneo tup jong le Minlin nop lou le hithei lou, Minlin tup jong le Kimneo nop lou hithei lou. Akilungto jeh hon a tuna hitabang a u le nao tampi hin khom uva, hitabang phat hi kan man thei. Themkhat hin sei ta ding lang keiho hi, kanaote hon ahin sei tan. Kahung kondoh nau chu IC khomun ahi. Katehpi le katehpu hi ICA a khosa hung hi hon ahin. Kakho ICA toh khonsa hon a. Kichou lou ve a khomite toh aban bana kahung chen uva. Tahsa hinna chu igel lai le, lhasetna um jeng Thingboi jeh a, tuni le lhiso kho tah a, keiho ucha hi akah kah ni kahi. Kipa neo la kalhiso jiu, thi neo la kalhiso jiu hivangin, tuna hi kakiten nana u hi. Adih din tuni hin hiche houbung Toljang haosate chunga, avel vel in kanaoten sei jongle, mi u nu hin jal in kipa thu kasei nom in, keiho hi kahung uvin, kapa hi tehse hitan katehpu hi kahin kipoh uvin. Hiti chun, kahin kipoh tauvin, ka ucha hon kahin kipui tauvin. Kapa hi kum khat hung louvin ahung thi tan, kachennau kivuina dinga lhan umlou jeh chun, hiche Toljang kanaopa koma hin lhan kaga thum in ahile, ama hin heni, hegam hung kivui hon in atin, inpe hon in. Hiche khoa hi katehpu kakivui u ahin. ICA patna kahin kipoh uva, hiche khoa hi, kanaopan lhan eipeh uva kakivui uva. Tunia thina kakivui nau toh kilhon a, tunia kachanu uvin hiche lai muna kilhahna kin anei thei a. Mipi hijat Pathen in eimapui ho hi kagel jeng le, Pathen koma kei hi kakipa kap ji ahi. Hichun, kakho mi ho jouse uvin jong, IC hon jong eikipapi uvin, tuni hin amahon jong kipa thu ahin sei uvin, amaho jong akipah kei uvin. Hichun IC a kahoubung mi ho jouse jong, aumna mun uva Pathen in umpi uvin tin, chulanga kaumna mun mun uva houbung ho jouse jong eikipapi uvin. Hiche hi kagel lai le, tunin adeh den kalhang mi ho jong tampi ahung in. Chule, hilang lam kalanga ho jong tampi hung uvin. Keiu kin monna dinga hitobang lom lom a min eingailut nau, eilungset nau hi kagel le, seilou thei kahilou jeh a chu chomcha kahung ding ahin. Chule insunga jong hin, apa teni ni le le hin, apa len hi avei sese jengin kei jong Pathen koma Pathen, damsah teitei in Kimneo kin ho hi kati mitlhi pumin taona kanei uvin, tunin ama jong hiche kin a alha thei in ahung dam dom in ahile, kakipah behseh jeh a chu kahung ding ahin, thilpeh imacha jong kanei jou hon poi, hijongle kakipana jal a chu tuna hi Kimneo, chule tunia lasa eipanpi u, Vahboi jong keiho kho mama aloi ho ahi kit in kakipah lheh jengin. Chule apute, Oipu Dothang um hijongle, Vahneipa ahung um a. Tunia anaote ho toh hitobang kin le dong ahin bol thei ho jong kagel lai le, kakipah behseh in, apute, Vahneite chunga kipa thu kahin sei nahi, kahin sei nom hichan chun tin mipi jouse nabonchauvin, nachung cheh uva kipa thu kahin sei ti chu chomcha kahin sei ahi e, kahin sei nom chan chu tante. Vahchoi la, kana ngai lhau tin, chujou teng le phat hung thum ho, aban neicha a kahin kou ding ahi e. lungsetna lomlou ka Pathen. Ka kipah e O Pakai, ka lung alhai ta ngei e. Amen. Tua phat hin mang ding ho, khatna a TIT phat hung hin tin, anina a Khotuh chanu kiloikhom ho hung hin tin, athumna dingin Moldung houbung ho hung hin tin, alina in Mounu Tehpu phat hung hin tin, angana in Kimneo Anuneo ho phat hung hin tin, agupna a Mounu Tehpu, Mounu Tehpu, Tunia hi keiho hin, chanu chapa dan thenga dinei ho hi, lhasih le taokhomna kanei nauva hi kamin phat jing u ahi jeh in, TIT kiti chu thil dang ahipoi, pute sing insung taokhom tina ahibouve. Chukhat le technical lang in ana la geh bin ati. Technical Institute of Training tina ahipoi. Chuchun tuna kasei nom pen tah chu, injou in sei ka, kanaopa Seiminthang in asei khat chu correction kahin bol ding ahitai. Keiho chu tilai a chu Belam pa, 13 kiti chu keiho hi taokhom mo vang hi kanom tapouve. Hijeh chun kanaonu Kimneo in nalungsunga gospel napahsah a, kipana thupha chu nalungsunga ti adimsetna nache ahile koima toh nakitom mo ding ahi. Jesu Christa inei uva, Pute Sing Lungchang Gospel Pah kiti hi, keihon kachepi uva ahitah jeh in, thil lui jouse mang tan athah ahitai ti hi, hile ven kanom le jingin. Hijeh chun thil dang a seidan katin, sana dangka, ahilou ahile bel, um le bel lou le in keiho hi, chavai thei ahi. Tunia hi mang theilou, Pakai Pathen in, Vale lei mang jong le ka thu, James pa jong mang lou ding ahi ti bangin, ka naonu ka chanu hi, kipana thupha, Pathen lekhabu theng hi pe dinga ka gon jiu ahin, hijeh in tunin thil dang dang sanga thupi pen, thungei chungnung, thu kidang tah hinna le nopna thu hi, aman jong aji toh kikal a, hiche Bible hi kikoi jing ahile, thil dang dang chonphat chonset dang chu, Pathen Bible a um soh ding ahi jeh in, phaten inte ti ka gel jeh uvin hiche hi kan pe diu ahi, hiche ka pehna diu a chun Upa Holtong, um le hung ding hen lang. Tunin, mou nei dingte ho, nina jal in tuna hung kalsong khom ho jouse, nabonchauvin Pakai Jesu minin ngailutna salam kahin pe uve. Chuteng le tunia hilai kho le veng houbung mi hon jong ngailutna neitah a, hiche chanu lhahna kin kilom tah a hin bolnau hi, keiho mou neite ho jong kakipah uvin, hijeh chun houbung ho chunga jong Pakai minin kipa thu kahin seijin, chuteng le tunia Pakai lhachapa inthempu, mounu a dinga Pathen thu mantam tah tilkhona eiseipeh uva, chuteng le maicham a vangthum pehna, in loupi tah lungmon um tah eihin tohpeh u Reverend pu chunga jong mou neite hinan kakipa nau jal in kipa thu kahin phongdoh in, chuteng le tunia hi hiche chanu lhahna kin ahin, langkhat a sei dingin mou nei dingte hijongleng u, upanu ahin, upapa ahin, tuni kin a ding hin houbung jong ngailut tah in eihin kouvin ahile, kipa um kasauvin, hitobanga eina kou ho hi, nidang laijin kipa thilpeh ti dan chun abang kom kom le hin, houbung in card ana kimuna ho ahin, bel ho jong kana pe jiuvin ahinla tunin, hiche ho chu kahin bol pouvin, hijongle tunin houbung in jong hiche program a dinga tilna kamu nau toh kilhonin, aneinu le aneipa chunga kakipah uvin, kakipa nau vaisahna in houbung minin thilpeh neocha kahin pedoh nomin, hiche hi S Moldung Agape houbung mina kahin sanpeh diuvin kahin tahpeh ahi. Kati chanu ho kakitiuvin, kutu chanu ho. Min le cha mi jong khel khel anei in, Haokip la, Telsing a min, Telsing la, tichun abah kai kai in kikhen uvin keiho kutu te kahiuvin. Chua hin, Manipur kiti le, Manipur ti dan thanop jong um tahen. Manipur pumpi a kutu chanu jouse kiloikhomna khat kanei uvin, hichea hin, kei chairperson kahin, secretary hi ahile, Khelhing ahin, treasurer Hatneo ahin, hitichun kana kivaipoh uvin. Bol thei bol nom lou ima kibol hijongle, chutabang thil kanei vang hi, tuni hi amasapen hi nalaiyin, mou lhahna kin a katam uva, kache nau hi. Hijeh chun tunia kipat a hi, Kimneo jong hi, nulang nahitai. Tah hi sum kidong ding ahi. Sum nampi peipei ngai. Hiche hi, gamtin gamchang sei tapong katin. Be, kong tong khat kahin chohpeh uvin nanu lam hon. Ading seh seh la hin, nate nakhang ho nachohpeh. Chutah le, nachate, kum le 50 nanei dinga kong tong khat. Naosen naohen kong tong lentah khat kahin choh hi. Van sotna ding mong mong. Nate nakhang na insung mite van nasotna ding, nachate van nasotna dinga, kong tong khat kahin choh u ti chu, KT chanu ho ahung sung sung hung ding uvin lang kanu le kapa hung ding in tin, langa kanaonu Kimneo toh lim jong hung kila uvin katin ti chu keiho phatna chaina hung hi dei tai, kakipah in kasei kei lam nanei ngaidam. Abana nakigong dingin, mounute pu, kigongsa na nam le kin phante. Nana kigon man kit lou vai la kan kah kit le tai. Phat pha le phat hoi te ipi, i Pau Pathen, masapen in thangvahna ipe uvin. Tuni i kimanchah hi, control a kona hi, akinoi, akinoi in. I kinoi le ko hen, ma lung leng bol le kilom thim in. Hichun, ipi le pun le na lai in. Control pa jong mi tu ti no, be se dan no. Ka tu hin kisu no le ko no a ko ni hin kisu le. Alai hin boina tam. Chu chu makai a kan sim ti. Chule tuni hin, seilou thil ka kilang thu. Tuni a, kin hiche khomite suboi, houbung suboi, a khomi a inneite, ende ho le tu ho suboi, Kuki ho kahi lou a chu, ngaidam thum lou koi ta hung ding koi. Hijeh chun, tuna mi suboi jouse hi keiho ji ahi. Chule, Kimneo kasah hung keiho kahi kit e. Hijeh chun, ngaidam thum lou koi hijeh chun hung kiding ahi. Tunung le, hitobang kinam le, hoilai kin jongle, houbung program hung hon. Hitobang a mi suboi te hi, phatpi teitei ngai ti chu kan hesah ngai. Ti chu. Tuna kasei nom pen chu ahi. Jing le keiho khoa kaman diu hi, lou gomna. Hiche a koi tuna, lai a kikhom ho hi koi po hung talou ding ahi jeh chun. Kaman nom tenten ahi. Kaman nom na pen chu ipi ham itile, jou kasei banga chu, mou le diu te, kin le hung te pun len nei di dan ni. Tulai hin anu le apa ti ta na. Lungminlin nu le pa hi, aman he nu he pa an ti ji ta ni, tulai kham gam kan ni ni ti, ti lai ka te pui ti ve. Ti sanga tulai bol hu, kilom jep kasa. Nu le pa an ti ve. Kei chu, keini hi, pu le pu, te pu le te pu, hung kei ti dan. Hijeh chun. Tunia hi kasei nom pen chu, hiche, inneite, tuna kin neite, kin neo nu le pa le, asopi ho chunga kakipana lenpen kahin phong uve, achomlam tah sei. Amani lunggel hon jongle, Lungminlin toh Kimneo, anu le apa le, aunaote ho hi, hung kon bep taulou na. Tuni kin iman thei chom lou hi. Hijeh chun anu le apa te ho, asopi ho chunga kipa thu kahin phong in, dan thenga kichenna, akilom tah a, avan a jong thei hon na dingin, taona jong, tuna hung khom ho jouse chunga kahin ngaicha in, hiche chu hin tin. Chule kisinna lampanga, Pathen in na kisin diu ahi tin, chomcha kahung toh ta ding le. 72 a pat na chu ho lam a toh kum 25 hung kihuh kai ahi. Akah le kakinah, akah le kakihuh man ahi. Aban le, PL toh kum 30 le kakihuh, akah le kakinah hon, akah le kakicha hon ahi. Naote, te si ho ahi. Akiha bot pi chu kahi. Jang kati a, katho le le so le ti si la ka jam ni mai tam tin. Asi lang chu na lungdong hi min na. Lam lam. In kithopi ni na. In chensah na diu. Pathen thu tah kitoh in chensah na diu a. Taona, nung le ho te, ti chu achaina a kahin sei tin, hichan chun nung tang kati, kakipah. Amen. Tuni nikho phat mantam tah eipeuva masapen pen in i Pau Pathen kahin thangvah in. Tuni hin, phat um hile seinom tamtah kanei jing te hin. Ajeh chu Kimneo hi aneo a pat a kei koma hung hi. Class 8 a chu ahin ladoh peh u ahi. Kagenthei na ham jong tamtah aumin, nop kasah na ham jong tamtah aumin, kaseinom hi tamtah aumin. Hijongle phat kinei jeh in ipi jong hin seidan tang kating. Anute keiho insung a hin a, mun chom chom a um ngen ahin, tu le tua um hi kei le ka u, anu neo kahi lhon in. Ka neocha hijongle ka kipana jalou ahiloule, Pathen dan thenga, jineina aneina ding ahin, anute jong ka kipah ve ti nei. Neocha hi ka nei lhon ve. Pa Thongpao, ama phat na peu hite, chuchu i chai chai uva le, i program uva i le lut uva phat in i chai diu ahitai e, ana ngah lal lou dingin, Pakai min in i kitem u ahi. Tuni hin thusei ho, program a hi ka vetna le thusei ho, lasa ho, lunglhai am serin ka kipah in. Insung mi na jal in, insung mite phat na sei ding kati le. Hetsah ma bang uvin, ajou in kitu, numei te ho, nang ta alat bang uvin. Kin jong kan lat lai kin in, kan kisa khul kin in. Khonung dal te ka kin ki dan a. Pa Jangkhosei hi, Pa Jangkhosei hi, asia chu, ka khohet na pat na hi, KBC a na kium ahi. Ka khohet na pat na hi, head deacon. KBC houbung a chu, houbung sung ding a chu, head deacon hi, houbung vai ho, vaipo ahi. Ama hin, ka khohet keu hi lun, hutu, IC kan dalhah chan gei vai, ama hi vaihom na hi vai. Head deacon a pu. IC ka chan sung uva chun, Pa Jangkhosei le ka nu, Pa Jangkhosei le Nu Lamkhonem hi, mite jong akinah lam jong ka he kha poi. Chule, an sa an ham toh kiphun lam jong hi, um jong um khat nante hijongle. Kho khat hina jal chun, hitobang thu anei ve, thu so ti ka ja kha poi. Kum 10 val cheng ka hi. Hiti chun houbung hian pu in, Pathen thu asei a, Pathen la asa a, houbung vaihom lam chu ka vetna le, tuhin ka gel lou ahi. Pathen phatechan ana bol in, hiti chun ama ahung peng doh, chapa tah peng Kaulek Khulun ahi in. Kaulek Khulun jong hi aneo lai chu, mi kho behseh hilou ahi. Mi phamo hilou ahi. Hiti chun, ama jong hi, gunda va mi jong hilou, tuni nemo chon, ahilou le kikah bol jong hilou. Hiche Pathen jal a kasei, kidihsahna thu hilou. Foundation hung kigot dan chu kasei lou nom jeh a. Pa Jangkhosei chapa tah pen jong chu mi se hilou ahi. Hichun mou phatah khat ahin pen, U Hoikhonem jong hi, nungah lai jong chu mi toh kinah jong behseh lou, ahilou le kikah chon jong hilou ahi. Amani jong kisuton in la, gangchel a thusei jong um hon lou, nomtah a amani seipha pha thu kisei sei pon, kani pi sei le, athusei chu ti jong jong puma sei chai tah a sei ho. Hiti chun anom hon in, mi lungneng tah ahi hon. Abanin, U Lettam hi, jong hi keiho hi, aliu ana kibang thim in, kei sang hin jong le. Hiche hin, ama hin, U Lettam jong hi khanglai nunga jong, khanglai vaihom a vaipo ana pang jing ahin, lam nasahna hin jong ipi na jong le, aman ana vaihom ahi. Pa Jangkhosei chu houbung lamkai ahin, U Lettam chu khanglai langa lamkai ahi kit in, abana ama hung, bana, ama bana U Lettam in ana lamkai kit in aban ban in hung kitol in. Ahile, Pathen phatsahna, Pathen lungsetna jal in, U Lettam in upa khat ahung chang kit in, Pathen natohna chungchang a. Abanin, U Lettam in upa ahung chang kit in, Pathen jal in. Hitobang hi ka vetna le, U Lettam achapa jong, achanu jong, amimo um pon, chule tun jong, U Lettam jong, achapa jong, achanu jong, amimo behseh chu, kisei phatna hilou in, apha nai ti thei khat in, aum in ahile. Hiche jouse hi, ka gel a ka kipah in. Ka kipahna hi hoiya um tia le, Pa Jangkhosei le Nu Lamkhonem. Hitia chu, Pathen aboh lhon a, Pathen akijalpi a, ahi a chu tunia hi achate ahin, atute ahin. Chule, Amaho chunga jong Pathen natohna imudoh e ti kasei nom e. Numei kiti chu inking nei ahi. Hiche a jong hana seina jong sei tauvin. Tua Kikim hi majon te, pi te pu ne insung mi jongle nangho koma hung pahlhahna ngai lou vang chun boi ding ahitai. Hia chu nungah ahung hina dinga hung pahlhah kho phatna pha ahin, ajinei nungah hung pahlhah kiti chu boi tah ahitai. Hia chu apahlhah lou dinga Pathen tah in mi a chu jong hintin, jong kin diu hintin. Hia chu namajon te, natepi, natepu hihen nang insung mi jongle, amaho chu akipah jing ahile, hilanga nadalhah, na insung mi, nanu napa ho jouse hi kipah jing ding, tuni kipana hi asuhjom ding ahi ti kasei nom e. Hia chu, namajonna, nachena, nalhunna, natepi, natepu le na insung mi chu akipah thei lou ahile, hilanga jong hi kipah thei lou ding ti hi thu tamtah sei louvin kasei doh nom e. Hichun, tuni hin ti jong, insunga numei kilhadoh kiti hi, dan thinga kilhadoh kiti hi aum kabehseh poi, akoi koi numei lhasam ngen akihin, kiti le kichom sei louvin, kichu te ho. Hiti chun, ati ngen le, tuni jong hin, kati chun, tuni hin ahung jao poi. Kasei nom chu, hichan chu natan kakipah e. Tanin, lhahna ban ana kal kit u hitin. I program a ana lelut u hitin. Kipa thuseina insung bepa a kona, kipa thuseina ana ngailha u hitin. Ama hung houlim sunga, houbung la number 205 ho lhahsamna kipai u hitin. Masapen pen in ka lungphat tha, phat chai thei a eikoi Pathen thangvahna kape masapen in, ka bepan jong kipa thu hi, kipa thu pian sei hi ka tahsan ta. Kei hi last fighting ka min a kahi. Metcho a ka pi ka tong kinah lou. Na chang chu lai tang ka phat thing ta me kati le. Tong kinah lou ani. Ka nga kan dal le, phat kan dal in, masapen pen in, chukit le tunia, sah le thang, jit le vei a, hung kalsong ho, na phat man tamtah nen da ta va, keiho kin a ngailut a hung kalsong u, chung cheh a kipa thu kan sei in, chukit le ani channa a, in thempu a i panpi u, Minister Reverend Chongloi, ama chung kipa thu ka phong in, chukit le athum channa a, khosung mi, houbung mi, khanglai te ahin, chukit le youth club lang ahin, haosa lang ahin, pan thei chan chan, pan na hin lah uva hitabang, phat loupi tah i man thei u ahi nung jeh in ti ka sei nom in, na chung cheh uva kipa thu kan phong kit e. Chukit le, achaina a, tuni hi kei le ka bepa hin, ankong hi kisem thei tama le ka dei hon ahin. Hijongle gal le tol boina ahi toh, insung hahsat jeh in, ankong kasem jou hon tapon, phamo kasa lheh jeng hon in, hijongle akibol kham kham, chatui chamta hijongle, mipi ahung kalsong jousen, i donsoh kei diuvin temna kahin nei kit e. Kasei khel, kasei vang a kingaidam un tin, sei kha, Pathen phattheiboh peh tahen, kakipah e. Amen. Ka program gon galte jouse u Pakai tuni lolhinna kanei jiuvin namin kathangvah e. Tuni nikho hi Pakai, mi tamtah te dinga namau nathina man a genthei asoh nahintin. Ahilouleh hospital muna Pakai, kipolut a kipodoh a thi amang dim jing intin. Hijongle tuni nikho nikho hoitah nachate neipeh uva. Pakai, tuni kin loupi tah tongdoh thei le, hiche program a mipi tamtah hung lhakhom thei a kaum jiuvin namin kathangvah e. Kathumna teu, kataona teu ho nangman neisanpeh a. Pakai, kathumna bang bol uva, tuni lolhing tah a kimanchah thei uva, kaphat sung uva jong boina hahsatna umlou hela, ahilouleh achom chom a eisumang pha thei umlou hela, program mang jouse, hilai mun a hung kimangcha jouse nangman phatthei naboh a, nangman nalungsetna nangailut jeh in namin kathangvah e. Tuni Pakai Kimneo lhahdohna program, nacha chu kineina dinga, hitobang program loupi tah te ho kaman khom uva, houbung mite ho ahin, sah le lhanga hung kalsong, u le nao, nu le pa te ahin, ahilouleh Pakai, hitia chu moldunga kon ho a, houbung mite ho jouse namangcha in, hitobanga Pakai loupi tah phat te ho kaman khom thei jiuvin namin kathangvah e. Nangma lungsetna jal in, kin thempu a konin jong kin loupi tah te ho ahin tongin, hiche nachang chona Pakai, Kimneo chedoh ding, hilai muna Pakai, vailhahna kahin gon galut tah lhon a, mipi a kona jong hiti vailhahna tamtah te ho kangaikhom uvin, kajakhom uvin. Hiche tobang bol a hi Kimneo jong akalsonna nangman phatthei nabohna dinga, kin thempu in Pakai, maicham in sempeh te jouse nangman lolhinna napeh dingin nakol tauvin ahi. Tia konin, kin nei tia konin hiti chun, neh le chah ho ahin gong uvin, hiti kadon diu chatui te neh thei te ho hi Pakai, nangman phatthei nabohsa jongle avel a phatthei uva, an ne jouse le don jouse dinga kingailutna, keiho dinga tahsa a jong damtheina, lhagao lama jong nangma dinga kalson bena kanei theina diuvin, hiche ne ding jouse kabonchau phatthei neiboh diuvin nakoma kataovin ahi. Pakai, kahung kilhadoh nung uva jong kabonchauva, kahon lhennau, kachang lhennau hintin, in lama kachena diu hintin, kabonchauva Pakai nangma malsomna kachan uva, damsel a in kalhun soh kei theina diu phatthei neiboh diuvin nagel in nakoma kataovin ahi. Hiti chun kahung kilhadoh nung uva jong napanpina ngaichan laiya i-huhhingpu ka Pakai Jesu mina kathum ahi. Amen. Kipah thanom tah a, ina neh soh kei uva, ina don soh kei diuvin, Pakai minin kahin teuvin. Tuni nikho a, ngaidam neichan diuvin, Pakai minin kahung taovin ahi. Nasole. Khenna hi alu e tuni hin. Pathen le houbung mi lungdei lam. Hung chang ding lhahna lan kalhau ve. Hamjang phat insung nom sem dingin. Cha le nao vin hamphan, sum le sei lin hamphan, vaikun le vailhun in Pakai in na veng hen. Suhtou tauvele. Kipa me. Phat masa laiya inise, ma bang uvin, ini kidoh lai uvin chun, min le mol chungchang thu a chun, kivailhah nau chu, sil kiang ding khat, in kai uvin lang, chule hi le da, in pu le ti a, i kisei na mong chun, oi, sel in na hin bol uvin. Kipa um in, na chung uva kipa thu kan sei in, ahinla, hiche keiho insung Kimneo chungchang thu a hin themcha cha, adan tah a kipu lang chung kha mai thei ahi. Ajeh chu anu min apu in ahi kiti ahi jeh chun. Anu hi, an kote hon jong. Sil kiang ding ni mong mong chu kalah diu ahi tina jong chu ahi ni di, anu hi vang in la. Hiche va hi sil nu cha kahi kum u ahi na. Ahia chu ahi vang a hiche laiya in sei uva chu keihon jong. Sil kiang ding khat chu, in pum bin man lamkai ding in tia chu kani sei u ahi. Hiche banga chu tua hi som, asum a jong ahi, hithei dinga ini kihou jeh uva chu asum a chu som chu in pu, nan pu ahi tan. Keihon jong kasang uvin. Ahivangin la anu men, ahi ti amen na lou ding khat chu na. Dan toh kituh ham kituh lou ham jong kahepoi, jongle. Anu men apu ahi ti hetna ding chun 60 nan pu khau hi, 50 hi men lamkai in na. Kakai un 10 hi, single a chu kan kei uva. Ni kikhum tabang a chu na. Kan pu ni chu chu no, ni het thei pi, men adih ham dih lou ham jong kahepoi na. Hijongle khonunga anu men apu ahi ti hetna dinga chu. Hitia chu kan bol u ahin chule, amei khe toh nan pu uva hile. Sil chu gih la chu jou thum na kum u ahi tan na. Chule abana hi le da ho chu la chu le ahi tan na. Sa um sa hi. Hichun jou gih te kahi ve tin banga chu jou thum chu akila tua hile. Jou nga amin jou nga la chun. Khen hi kichinna kiti ahi na. Chun nu nga o la. Hi khet ding bou ahi na. Hijongle, amin a chu nga hi na bet ngai ti chu na. Kan sei doh hin tin, hiti chu tunia ho, sa upa ho chule, insung mi tu le me ho. Tuna sei pau hi, na hon jong na ni mial chi jing uva na. Nung le i ham tai dam uva, sa tha ni na ho chu hung kibol thei ja jongle. Hiti dungjuia chu ini chi mai ni mai tai ti chu na. Ken chomcha kan sei. Kipah e chan chu tan te. Pakai hatchungnung pen ka Pau Pathen, na lungsetna na phatna tho ka chang uvin, vannoi ka chennau pu hen lang hijongle, ka program te ho, ka lunggel ka ngaito, ka ngaito te ho phatthei nei boh pi uva, dih dih a tu chunga, hiche lai insunga kona ka chanu Kimneo ka lhahna ding chungchang u, mi min toh dan thenga kichenna ding chungchanga toh le tham ka neina hoa alang alanga toh ding, bol ding, sei ding ho ka hin ban jop peh uvin, nangma lungsetna jal in tuni chan ka hung chelha uvin, lhahna program te ho ka hin chai uvin, tu hin alang alanga haosa ho, chule mi upa mi pa ho, chule tu le be ho toh, ka pu ka pa te ho ka sam neipi dungjui uvin, men le mol thu ka hin sei uvin, ka khum jat ho, chule ka bet jat ho jong kan sei tauvin, hitabang nga na lungsetna na phatna ho ka chan uva, Pakai nangma lungsetna jal a program hichan gei ka chalha thei jeh uvin ka kipah uvin na min ka thangvah u ahi. Pakai tuni ka thilbol ka natoh ho hi adih lou, ka bolkhel lou jong um tei ding ahi. Jongle nangma jal in hiti ho jouse ka kingaithem uva, ka bolkhel khahna hoa jong nangin nei ngaidam uva, amavang ka kithul lhahna ho, ka kithumom ho jouse hi ka geldoh jing uva. Hiche ho hi nung le, ka kah lah uva, ei suse uva pang lou hila, kingailutna le kilungsetna joh a pen theina dingin ka thilbol ka toh ho jouse nangin phatthei nei boh pi diuvin ka taovin ahi. Ipi hijongle, hiche ka toh ho hi, na min loupina ding joh ahi, tia, achungnung pen ka Pakai Jesu Christa mina ka tao ahi. Amen. Phat pat ni keiman taona nei nge a. Ka kipah uve Pakai, na lungsetna ka chang. Ka pu ka pau custom chonna dungjuiya ka hung chen uva. Kimneo, leina chung chonna. Aban ban chan ka hung chal uvin. Tuni chan geiya, achaina gei damsel a neipui hung jing kipah in namin ka thangvah e. Jong program ka nei kit uvin. Ka phat sung seuvin nangma ka lah ung lhan lang. Boina san um le damsel a kichai theina panpi nang hat chungnung, i Pu Jesu mina ka tao ahi. Kipa umin, tuni tu hin, Sabbath chunga mel le mol sei chai tauvin na. Koi phat i, pa hi, tun lha jan lha no phat i, tun lha kyo phat i. Tun lha kyo ka bol hi chan ka bol diu hin tuni a hi. Pi le nai toh masang dun, koi tabang a houlim nom a lang lang a na, phat ga pin ka ti nga ban a ban chai toh ute. Alang alang a. Lang lang a houlimna phat nei hi, phat jong ka sot thim tan jong le. Votha numei, votha masa hi, alhangpi a chu ken jong ka tahsa tah ka tu hi. Vo masa hi min atha a, asung akhu a, lol atan a na. Hita chu akipuhsah ji hi. Hijongle hiche chu tunin ibol pouvin. Ipi jeh a ibol lou ham, keiho insung kiti tale kichom seina hipoi. Ka pu khanga pat na hi, insunga ka nite ho, ahita ni kilha hihen lang, ahilou ahile, dan lou a ni che hen lang dan a hijongle. Hiti khat na hi sa masa hijongle. Hita hi sa hah ma, ani bolpeh a, akeng hi, keng li a, ani kipuhsah a, hiche chu, sa tha khat na ni sim jiu ahi. Hiche khat na hi a chu, nite ho jong chu khat na hitan, a u te ho, Kimneo sang masa ho jong chu, hita chu ni kibol kit na hi nai. Tu chunga hi, nangho chunga hi, lamdang diuva chu ka kibol thei lou khat chu, um ahi e. Hiche lai kah chu nanghon jong na hethem uvin. Ai ti lou le thei lou de tina um louvin. Keiho insung ka chena ho nei juipi jiuvin. Ahung gamkun dang ho jouse chunga, tu le be hen lang insung, minu mipa hihen lang, insung mi ho jouse chunga, kipa thu kahin sei e. Hiche kasei nom jeh a chu hung dingdoh kahi, kakipah e. Eiho kikah in ga kisei le, alang alanga hiti chun kibu tam le len damsel in chal pha uvin na. Aja lang langa kipa thu kasei e. Tua hi abana kong chal kit diu ahin. Nahon nahin bol tauvin na. Custom chunga thilpha bol kit te. Chu nahon nanei ta, kei jong kanei lou poimo ahitai. Tua tuna kiphat kan lah diu ahin. Hichun Benu le Neonu in phat ni anin tin na. Thilpehna phat chu. Apu le Kungam. Apu le Kungam umam. Ala thei khat na. Thei hong la. Apu le Kungam toh api Thaijani. Kan pu le, bol tu ti, pai pai jeng han to. Abanin, apa Thangsei, anu Neilhing. Manna. Abana, apa neo, Ginminthang le, anu neo Boisi. Abana upa Ngamja Thunham. Ngamja Thunham le unu Lelem. Abanin, naopa Haokhomang. Ala thei khat na. Anaonu Vahboi. Abanin asopinu Neichinthem. Pa. Aloinu jong a. Aloinu jong. Ni te hui. Ni cha chu. Hung kikou le. Eiho, kinai ko jong kihe lou, kihe lou e. Kana lam teni hi kinai. Best player na. Chu bonu chu pui ve nei lou he, Pathen ve pu. Thank you ve la lim kila ve le. La lam hung ve. Hung hung ding lou ve le. Boi ve no. Tong tong a. Ni. Chomkhat, agam kon te lang da hong te te le. Pam sai. Pathen koma ni tao ho, Pathen in sanpi. Sot ta hi. Abul i pat uva ipi lhun diu ham ti kithei pon na. Ahin na tao ho, Pathen in sanpi uvin. Tuni a chai chan gei. Chulai in a sunga dinga achai chan gei hung thei ding ahile. Pa amen chule. Thil hi keihon jong kabol khel ho, kabol tam tam nei hin na. Kasom kha ahile Pathen mina kingaidam diu hin tin. Chule jing nikho le hin keihon jong kamu lop nauva hi, insung mite, khosung mi chite ho jong thei pen a min hahpi diu hi kan ti na hi. Chule tuni custom hi, alang khat i sei tan, ei jong chapang ima kithei lou. Alang langa hi, hol thu thu a kisei hin sei hin. Ahin lang hon bol kihou jong, nahet diu hi jongle, sot hi kihet thim diu hin tin, tuni khu hin, keihon jong, kamu u, kakithui diu ahi tai, ahin lang jongle, nungdap u hi, son siu hi, le pan chi, nungdap u hi hin tin in la. Tun vailhahna taona, tute ti tau tin. Chan phatthei bohna. Apa len in nei tin tin che phat chan jeng tante o. O Pakai hatchungnung pen ka Pau Pathen. Nei umpi uve ti ka heuvin ka kipah uvin namin ka thangvah uvin ahi. Tuchung ka program u hi abul a pat in nangin nei umpi uvin. Ka bol ka toh ho, ka sei ka sah ho jouse nangma mapuina jal in boina ima jong ka toh pouvin. Lungjin lungkhamna jong ka toh pouvin. Ka program u abul a pat sa tua aleh chan gei nei pui uva. Hitabanga kivailhahna program te ho jong ka manchai thei tah jeh uvin ka kipah uvin namin ka thangvah uvin ahi. Ka Pau Pathen, hiche ho chungchanga ka bol ka toh nauva, ka sei nauva, seikhel, bolkhel, tohkhel jong tamtah ka nei diu ahi. Hijongle Pakai lungset tah in nangin nei ngaidam diuvin nakoma ngaidam ka thum u ahi. Keiho le keiho kah a jong kilungto louna, ahilouleh khat deidan, khat deidan kito louna ka boldoh kha um a jongle, namin jal a ka kingaidam to theina diuvin, ka lungthim sung uva nangin thu sei din ka taovin ahi. Tuni hin achaina pen, nangma jal in thilpha bolna te ho jong ka nei, ka chai tauvin. Tua hi vaikon ding ahi tah jeh uvin ka Pathen, lamkah tuikah boina imacha toh lou hel a, Pakai damsel a kipah tah a, avaikon doh mang uva, in mun damsel a alhun uva, amau program ho jouse jong nangma hatna jal a napui kit na, asuhpha thei, asuboi thei, vannoi boina, insunga kon boina, ahilouva ahile jat chom chom a kona boina imacha umlou hel a, namin loupina dinga phat ho, maban program ho achai theina diuvin kan taopi kit uvin ahi. Ipi hijongle Pakai, ka bol ka toh ho jouse hi, tu ka phat ho ka chai gu kiu hilouva, khonung tenga ka kah lah uva, kilungset kingailutna, chule na lenggam ka natoh nau kibelapna ahi jing peh theina dingin ka bol jouse phattheina in ka taovin ahi. Ka gitlou nau ngaidam in ka thum nau vang dingin ka Pakai Jesu Christa min in ka tao ahi. Amen. Na sole khen na hi alu e tuni hin Pathen le houbung mi lungdei lam hung chang din lhahna lan ka lhau ve. Thamjang phat insung lou sim dingin. Cha le nao vin hamphan, sum le se lin hamphan, vaikun le vailhun in Pakai in na veng hen. Khen na hi alu e tuni hin Pathen le houbung mi lungdei lam hung chang din lhahna lan ka lhau ve. Thamjang phat insung lou sim dingin. Thamjang phat insung lou sim